Jaga ini bantu keamanan Madukara. Siap, juragan. Mudah-mudahan ya aman, jadi apa-apa. Ada dasaran musuhnya mudah ketangkap. Permisi, juragan. Mundurnya Ki Lurah Semar Badranaya dari Madukara Melalui diceritakan sampai di Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan Gatot Kaca yang bawa Patih Naga Sakti di luar istana Madukara. Terus kalian ambil kamera yang di depan aja lu. Naga Sakti ia punya anak leher pada Gatot Kaca Satria Pringgadani rasa sakit, jadi dia punya ilmu kajian halimunan yang gak bisa dilihat, ujiannya pada seribu mata biasa. Naga Sakti setelah meramalkan ilmu ajian halim hilang musnah tanpa gerangan dari hadapan Gatot Kaca. Paman, gagal milik kaula membunuh Patih Naga Sakti, hilang Patih Naga Sakti, Paman. Untung aku punya ilmu. Ternyata ilmu mah jangan lagi dibawa benar, dibawa jahat aja masih bisa tolong. Berarti gagal aku ngambil kembang cangkok Wijaya Kusuma, cuman aku pikirin dulu bagaimana caranya supaya kembang cangkok Wijaya Kusuma ke bawah, keadaan negara aku jadi aman. Waduh. Ada ini mau jalan di mana? Sama aja aku tadi dikasih petunjuk pada Yang Maha Kuasa supaya kembang cangkok Wijaya Kusuma ke bawah, aku mau jadi Semar. Sebab Semar ini dipercaya pada dunia satria pada bisa, memang bisa. Aku mau punya ilmu bisa mencari putra, mencari putri. Biar aku udah tua bisa jadi anak muda. Kalau putri, biar aku laki-laki bisa jadi perempuan. Baik, aku akan meramalkan ilmu aku. Mudah-mudahan aku bisa jadi Ki Lurah Semar Badanaya. Naga Sakti Malam.